Unang kita ang kalusugan ng mata. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot, dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga ni hapot naan? Ngunyan, kuya ang hapot. Day pong personalan, si Henry M. Tagahapot lang, mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan ng katuyuhan ang sarong isyu malinawan at ang sarong problema masolusyonan. Ini po ang simping obheto kan katuyang programa ang anapot sa DCGB Radio. Bago po yan, ang mga helang kangatay araw kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang paginom, ninala ko pagkaon po nintaba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Tanganing magmangatay kay pan po na sabayan ng protection Leverade. Leverade Silimarin Capsule. Ang Leverade Silimarin Capsule para po sa load asin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na halis sa herb natural kaya ligtas ang Silimarin kang Leverade sa pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon sa raldo na pag-inom kang Leverade, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kayan. May bisyo man o wala, mahilig man uminom o dae, mas maray na isabay ang Leverade Silimarin Capsule Oral daw. Para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Leverade na para po sa baskog na atay. Ang Leverade Silimarin Capsule, mabakal sa mga butika nationwide. Mga tugang, oras natin 7 before 8 in the morning. Ini po ang hapot sa DCGB Radio. Ramon tadaw ang mga buena manong report. Hali po dyan sa luwas kay Baan Mega Force Patrol. Karen Ala nasa linya. Good morning, Karen. Yes, morning, VP Henry. Nakapinjuntingon yan ang plano na magpabir plaza ang gobyerno probinsyal kan Albay sa pagbabalik kan Magayon Festival sa probinsya kan Albay ngunya na taon sa pakipaghuron kan DCGB News kay Provincial Supervising Tourism Operation Officer Billy Balin Jr. Sinabing base sa inisyal na pakipagdialogo kan pitikaw kay Gobernador Noel Rosal, turo tagilid pangunyan ang desisyon kung magkakaigwapa nin Beer Plaza ang Magayon Festival sa taon na ini sa pagsabing mas maawot kan gobernador na i-concentrate na maray o isentro dapat sa mga trade fair, local business, asin pagpromoter kan mayaman na mga pagkaon, talento, asin kultura kan probinsya, kaysa sa siring kaining may irinuman. Sigun kay Balin, mahigot na paano yan VP Henry na pinagkukonsideran kan provincial sa pamamayo ni Governor Rosal ang magiging epekto sa trapiko kan totalmente nanggad na pagsirado asin pag-upo pagiraray kaining Rivera Street asin Governor Locsin Street sa laog kan festibidad. Lalo kung matatandaan baga VP Henry, kada Magayon Festival, pinagsasarado nanggad na ining pinampo sa portion kan Capitol sa bilog na aldaw. Dahil sadyang pinagmumugtak ang mahiwas na Beer Plaza kung kaya susog sa inisyal na dialogo ni Gobernador sa Pitikaw, mas paborableng maray sa iya, isentro ang pagbabalik kan Magayon Festival muna na taon sa mas makulay na selebrasyon sa paagi ng street dance parade, mga local trade fair, music festival, drum and lyre competition, asin iba pang mas makakapromotir sa mga pinagmamalagi sa probinsya asin turismo kan Albay. Ako sa ilinggob, dapat talagang adalan niyang kimaray. Ano? Tagari malainon iyan na tinampo na pigsasarata ta nakakaulang mauto na baga sa Legazpi, di ba? Mauto na sa Legazpi. Giri ba kung maray na irinuman ang gibonta dyan sa parke? Pwede man na mag-irinuman dyan sa ibang mga malls, sa ibang, sa ibang mga tindahan, na igwanin bag-offer na mga alak. Igwan mo sa puro. Diba, Buda, baka sa Mayo, may alboroto pa ang bulkan mayon, garo lang anin mananggan. Yes, VP. Iyo, di ba? Okay, sige. Okay yan. Buda, dapat pag-adalan yan. Mas ligtas bagata. Day ko sure to kung ibalong umagayon ito, so nagkaigo si insidente ng karaktakan. Yeah, correct. Even Governor Bungaw, maski day nalawos, nagduduwa-duwa kiber plaza. Tama. Okay. Kaya unyan BP, tingente, ang Beer Plaza sa Magayon Festival. Yes. Ang maray nga ni, imbes na Beer Plaza, ano yan? Agriculture Plaza? Yan na, gilid na. Ang gibuhan na gari pagbanggi, may night market para sa mga lokal na produkto.
Magayon. Magayon. Oo. Pag hinapot ako ni Billy, apot iyan ang suggestion ko. Umisip diyan sa kanto, diyan sa gilid kan kung saan diyan na gari pagbanggi, igwa ki ngaya 6 to 8 PM, 6 to 9 PM na ma-display ki mga local products so mga kababayan ta na kung taga sa Indig di Albay. Yes, very Gari good. may Billy. night market kita para sa local products. Correct. Nganing sa mga paraumata, may pagkakataon na ipabakalan sa indang mga produkto. Yan. Di ba? Gararog na lang kayo ng gibuhon. Buda, mga local foods baga. Opo. Ngaya, pagkagaga ngaya, nakaparada dyan. Ngaya, pagkabanggi, local products. Early morning, mga native products. Pinoso, kung sa mga pamahawon baga. Yan, iya gararog kaya hanggang sa ngaya from 5 to 7:30 AM. Yeah. Pwede na? Okay. Pwede mga arugan na ideya? Oo, ayos na ayos. Pwede? Okay, magkontra. Magdalagan ka na. Ah? Magdalagan ka 2028. Sige na tabi ni. Okay na tabi. Commission, taputan mo. May pag-raw tasol daw ko ha. Pwede Okay. na. Karen Ala, this is JB News. Salamat Karen sa report. Mientras tanto, Joshua Bino, may dagdag man na istorya. Joshua, good morning. Hello. Come in, Joshua. Yes, Bipi, good morning. Good Morning. morning sa mga paraantabay. Yeah. Sa nga tong bareta, ginibuhan na mo na ng temporaryong solusyon kan grupo ni Municipal Engineer Phil Montaliana. Sinabi na. Yan pigsabi ko Ang sa problema, imo. Bipi Henry, Yes. Yan pigsabi ko sa... Sige, padagosa. ang problema, tuman sa tinampo palalaog sa elementary school kan Yes. Barangay Banyag sa Very munisipyo good. kan Daraga Albay. Yan. Kan may report niya to ang problema ini. Ito, kan may report, The best. Yan gusto ta. Di ba? Go. Kan may report niya to, BP Henry, ang bagay na ini kaso hapon, diretso naman kita nagpasyar sa opisina ni Municipal Engineer Phil Montaliana. Yeah. Kasi ni pinaabot niya to unconcerned na ini. Dahil pa kita natapos, aram na BP unconcerned, nakaantabay sa radyo. Kung kaya automatic ipinapod so personnel sa BP Henry. Yes, Dahil yes. natapos so maghapon na ipahali itong na-stock na tubig sa tinampo. Nakausakan nagsisirit na tubig hali sa mga nagkaparasak ng linya, Yeah. tubo, kan prime water, pasisiring sa mga harong-harong. Yes, Alagad yes. kay Municipal Engineer Phil Montaliana sa BP Henry, temporaryo mo na ining solusyon. Siyempre, di man basta-bastang pwede magdutdot kan mga linya na tiga-agihan kan tubig. Siyempre, may poder kay ni BP Henry. So, nagmamanihar, nagpapadalagan kan operasyon, kan tubig, kan munisipyo. Yes, yes. Alagad sagkot sa may tubig sa BP Henry, babalik-balikan kan mga personnel, tanganin ng mamantinir na pirming hubas ang tinampo, mantang itong mga tubo tabi BP Henry na rulohok na, Yeah, yeah. sino niya na, binurugkusan mo na nin guma, tanganin ng maiwasan sa pagparasirit kan na tubig, paibabaw sa tinampo. Kung kaya ngunyan BP Henry, areglado, dahil masyadong tubig duman sa lugar, mamara na malaog ang mga estudyante, dahil sa temporaryong solusyon na ginibo kan tropaman kan municipal engineering office. Okay, Joshua, ako gusto kong saluduhan ining mga tao na engineer ni Fiel Montaliana, no? Lalo si Engineer Montal. Kasi siya nagtaong instruction ka yan. Buda ining mga tao ninda na, nailing ko pati, naglalamo ito sa tubig. Nagpapala, may nagigibong kali. Kaya salamaton po sa saludo po sa si Henry M. Ha. Kung ako sana mayaman, pinairis na ako ini. Siguro. No problem na. No problem. Pero ako, Joshua, gusto ko ang ginibo nila. Kaya dapat tawanan nila magkanigong talaga na pasalamat ng mga taong ini. Bintahe pa ang mga opisyal nagdadalong sa radyo. Yes. Kung sabihin mo tabi, Joshua, maski umuran o ining tubo magkwampa ini, so tubig, mabulos duman sa ginibo nilang kali para umawas yan. Roger to that. And sa kunsaday panabubugtakan kay permanenteng solusyon, kung magbabalik-balikan para at least mamantinir na mamala. Very good. Di pwedeng unfill prime water o kung sisan taga-daraga water district na iyan, kaurono na iyan, tapos ikat na iyan ng mga tubo, ilubong na sa tinampo.
na kahurot na BP Henry kundi nagalat ka kan mga materyales. Di ko aram kung nag-iinit ng lawas. Kung nag-iinit ang aircon meet kadigdi sa announces boat. Di ba? Kaloy-haloy man kan materialis na umabot. Oo. May nakaurong kang taga Daraga Water District. Ay, paso, parta, de ako dyan nakaka-penetrate maray BP Henry. Karoon na daw Ah, tabi. de man- Ano ka nang gibon mo at sa anyway, dahil man kita schedule ngo niya, dumanon mo siya ang Daraga Water District. Baka pwede yan. Dahil na pagturo ang PhilHydro. Ano ito? Ano ito Prime. saro? Ha? Prime water. Prime Water. Dahil na pagturo ang Prime Water. Iyo. Oo. Okay. Sige. Roger. Pita, anyway, ginibon tama, nun na Engineer Montaliano sa indang papel. Kaya sa pasalamatan ta sinabol sa laudo kita dyan sa inda na guminibo kilakdang para humubas ang tubig dyan sa tinampo. Roger. Di ba? Okay. Aha. Anyway, tabi BP Henry, at least, may nahiling na lamang na aksyon and solusyon sa mga residentes, lalong-lalo na BP Henry sa mga estudyante kan Banyag Elementary School. Very good. Okay. Interest tanto BP Henry, abangan, taud-taud lang, Oo. na kumpirmar niya to na BP Henry, Na? 29 individual ang inaresto sa munisipyo kan Daragalbay dahil sa illegal number games. Nak. May nakwa BP Henry luguan, May nakuha. ruleta. Sa maabaka. Sige daw. Sige. Mamaya. Anyway, Mamaya. depende. Detalye. Kompleto mo ang detalye ha. Sigbilog ko lang ang detalye, taud-taud lang. Yeah. Ang detalye kan 29 BP Henry ang nadakop. Diyos Okay. Domino, DCGD. Salamat Joshua sa report. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Thank you Joshua sa report. Miyan ha, Engineer Montaliana Tabi Busing. Salamatong tabi sa Endo. Saludo tayo si Henry M ha sa Endong Action Tabi. Ako, ang mga arog kayo ng mga tao ang dapat yaon sa gobyerno na mga nag-iisip kung paano matatabangan masunod-sunan sa tuyang mga kababayan. Saludo po sa Endo si Henry M. Kamutabi ng mga tagas-municipal Engineering Office. Mientras tanto, Alarmario, nasa linya man. Lalaking mahirap iwanan, Hali po dyan sa luwas. makalimutan, Henry M. sa Paring Al, good morning, Paring Al. Thank you so much, Panay. Good morning. Dahil nanggad nakakaudwag pa ang planong weteng digdi sa Albay dahil mas dakol ang kontra. Ini ko yan ang Nem. namomonitor ta, NEM. Aha, Nem. Kawasa kaya, Ano? sisiribot na, may nagkanap na kuta dyan sa duwang munisipyo, Aha. pasiring sa 3rd District, Canalbay. Aha. Alagad dahil nakabuelo sa generalidad tolos sa media, Aha. sa radyo, sa social media. Kuta na, Dakulo na pala na. Ay, magdagdag. nakulon ang Aba ko magdagdag. May tataram ko ta akong words ko di abo ko idagdag eh. grabe man kuta Mararaot. pugos. Maraot ang kamada. Dan Sige. nasa likod kay ni, Mm. tamala nga ni, dakol na biga kauron na mga politiko, asin autoridad, lalo ang PNP, Mhm. tanganan, media, alagad. Dahil nangyari, inaratake tulos, dangan, may mga paluwas naman na pahayag, anibang politiko, siring kay Mayor Siam Ismail, naabo niya kayan, na waiting na yan, kumbaga, ibalik sa istel, tayo ang legal, at least may nagdalawag lamang sa gobyerno. Sabi ni Mayor Siam, at least so istel, kay ito, Aha. may pakinabang lamang sa syudad, na 1.7 something man ito, so nakalawag sa kabangan gobyerno na ipigbabakal man in mga bulong na pwedeng pakinabangan kan tao. Alagad ngunyan na atras giraray o minatras giraray sa operator ang sabi naka-operate na ko ta Sarong Bula yan sa Sarong munisipyo pasiring sa 3rd District Canalbay. Alagad ngunyan ora na binawi dinuunan tulos kan PNP sa dipisil na
ako na magpakabuelo sa dakulan kontra kaya dahil nangyari kan weteng digdi sa albay. Sinabi na. Uh, Okay. Ayan mo na informasyon. Aha. Nakaapit ako digdi sa hideout ni paring Eric na Sibilya. Iyo, kumusta si man amigong Eric? Okay na siya? Di ba ga? Nagkakapi-kapi kami. The best, the best. Para yun pala ng kwan niya digdi. Maray tambayan ni Eric, Mini farm niya digdi. Wow! May gula-gula man sa kim ng native na manok niya na pwedeng... Dahil, mga tigsasin eh. Wala. Mga tigsas. Very good. Regards sa lang kay amigo. Regards. Regards na tabi pa rin. Yeah, Regards regards. sa mo ni paring Henry. Ni VP Henry. Okay, Yeah, so yan regards, tabi. regards, Informasyon na digdi sa Southern Park and Nabiskwento Legazpi. pa lang pa de. Alarmario. Ay, yun na. Tayo, atras mo na sa waiting. Okay. Aring laro mo na dapat kabos. Yeah. Okay. Huwag kabos. Sabi kan kurang. Okay. Alarmario, thank you. Thank you, Paringal, sa report. Hali dyan sa luwas. Mientras tanto, si Angel Mustasa nasa linyaman. Good morning, Angel. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa mga paraan kabay. Ang location kan District of News. Yung ako digdi sa Rotonda, sa Legazpi Port District, VP Henry. Dahil sa presente, VP Henry, nagpapadagos ang aktibidad ang sarong programa bilang pagkomemorar sa ika-126 na anibersaryo kan Battle of Legazpi. Ayan, Sa okay. presente, VP Henry, ilaw ko muna ang mensahe ni Police Brigadier General Erosito Miranda, ang Regional Director kan Police Regional Office Number 5 na irepresentar siya ni Police Colonel Lito Andaya, Apo. ang Acting Chief Regional Staff kan PRO 5 tabi VP Henry. Therefore, let this anniversary be more than our reference. Let it be Lubog-lubog, Angel. Gara ba kumalinig ang audio, operation Rani-ranihan daw tabi. Gari lubog-lubog. between government and the citizenry. Let us renew our vigilance Nasabutan, Ronald? against all forms of Signali daw lawlessness tabi ko nasabutan sa on the air. and injustice. Let us renew our compassion, especially for the most vulnerable amongst us. Mga kababayan, the battle fought here 126 years ago was not for freedom. Was for freedom. The battle we wage today is for the fullness of that freedom. Freedom from fear, freedom from want, and a freedom from disorder. Let us work together to build that future. Let the courage of the past fuel the hope of our present. Guide us towards a safer, stronger, and more prosperous Bicolania. Maraming salamat po. At muli magandang araw. Parte lang Yan. VP Ano Henry, tabi? kan So, mensahe. gist kang speech ni Deputy Regional Director Angel. Just VP Henry sa iyang mensahe itong ipaabot niya itong mensahe VP Henry ito mismo sa mensahe supposedly ni Regional Director Police Brigadier General Erosito Miranda, pero ang just kato VP Henry na sana ang mga siringaya kaning aktibidad na pagkomemorar ang bako sa nangayaan sa taramon kundi dapat na magtarabangan ang labang miyembro kan komunidad para sa pagkakaigwanin salbado o in safe and orderly society. Yes. Presente ni VP Henry, syempre ang alkalde kan syudad si Alkalde Christian Ismail, and then kasubago VP Henry enot na siyang nagtaunin mensahe sa aktibidad na ini. Dango kung tabi VP Henry ang kaptang man kan pahayag asin mensahe man kan alkalde kan syudad. Territory or weapons. It was about asserting self-determination. It was about refusing to accept that our people's future would always be decided elsewhere. That decision to stand, to resist, to claim a voice still matters today. History is often remembered as a series of dates and names. But history only continues when it is turned into action. The question we must ask ourselves every year is not just what happened here, but what does this moment ask of us now?
The men and women who stood during the Battle of Legazpi faced uncertainty, fear, and loss. Yet they acted with clarity. Naputol. Angel. Naputol. So yan na VP Henry and kaptang ka na payag ka na alkalde na gusto niya nga tawanin doon VP Henry dapat naramdamon itong significanteng pangyayari baka lang itong sa mismong para labanan dikit kundi ano ang naging posibleng positibong epekto kainin sana na-experience ang tango niya nakatalingkasan. Yeah, selection Angel na dara ka ito na sakripisyo kan mga Pilipino kan mga tao na ano yan na mga tao na nagsakripisyo ang buhay sa bagay na yan. Yes po, VP Henry. Totoo, VP Henry, mabalik kita para makauron taman si Alcalde sa sabing aktibidad. And as of now, VP Henry, nagpapadagos na itong ref-laying degree itong mga pamayukan ng ibang mga departamento degree sa syudad. Kasabay itong sa may mga veterans si VP Henry as usual, imbitado sila, pati na itong mga haralangkaw na opisyal, minali ako nilihali sa Philippine Air Force, Philippine Army, Naval Forces Southern Luzon, at hali sa Department of Tourism, itong sumaniba ibang mga eskwelahan digdi sa Legazpi Port, as in itong mga principals man VP kasabay pa, itong nagkakapira mga estudyante, digdi po tabi VP sa Legazpi Port. Okay. So yan VP Henry, mabalik lang ako taon lang after mag-picture kay inidigdi tanganing mahagadan tamanin mensahe ang alkalde at the same time kung iba pa mga opisyal and taon VP Henry dahil ta kung tamanin ni payag ang alkalde dahil ta siya na alas 3 ng pagkahapon igwa na VP Henry ni na traffic rerouting na ipapasunod digdi sa nagkapirang lugar sa Legazpi City. Tama. Yan VP Henry ang mga dubang pa pong informasyon halos sa luwas. Angel Mustaza, this is the video. Salamat Angel sa report. Halik ko dyan sa luwan para sa Battle of Legazpi. Ronald, ilog mo, tatapodang ko si Ma'am Brenda, ilog mo daw muna itong program IDTA regarding duman. Yaw na so intro extra kaya ano? May intro extra yan eh. Yaw na so dua. So extra mo na intro. Yaw na, okay. Sige. Kaya, dagugan, ilo-launch mi po ini sa aga, mga tugang, ang title po kayo ni Barkada ni Jesus. Ano yan? Barkada po ni Jesus. Kaya, ano ini, mga tugang, natatabigigibo kan DCGB ini, dagang po indo ini, na imparte kang introduction. Hatod sa Indo kan DZGB asin kan iba pang partner organization ang programang Barkada ni Jesus. May katuyuhan na mainganyar ang mga hobenes na maghiras kan sa indang eksperyensya sa pagtubod katoliko asin ang mga naging biyaya kan mahal na Diyos na nagdaranin mahay na buhay sa pagiging Barkada ni Jesus. Barkada ni Jesus, may katuyuhan na magpartisipar ang mga hobenes na maging parte kan evangelisasyon asin maging maray na tagahatod kan misyon nin pagtubod sa komunidad. Barkada ni Jesus, kaiba si kabarkadang Kuya Mike Dado asin Ate Jenny Balyaran. Digdi sa DZGB, always number one, always at your service. The one friend left, wanted to be. Alright, that is Barkada ni Jesus. Good morning, Ma'am Brenda. Good morning, Henry. Agad ka ko sa mo sa kuya. Iba man pala son. Iba. Grabe challenge sa mo adi. Iya. Ako madam. Ako tabi si isa ng ulok-ulok ko tabi, ma'am. Ganun ka para paano ang payo ko sig ang pano kan utak ko ah. Ayun pa gali. Iya. Pala na di pisero mga award ani. Talaga papay maray pa. Ay, okay lang ma'am, okay lang. Iya, okay lang. Arab mo baga madam, padaba baga ko ni Jesus.
padaba o kanmal na Dios, di ba? Gabos kita padaba ni Jesus, gabos kita barkada ni Jesus. Di ba, ma'am? Opo. Yes. Opo. That's why, ilulunod na iding programa sa agang Sabado. Sige daw, ma'am. Ika po bilang sabuyang presidente. Wala tabi iyo ang penming ka-brainstorming may kinaraman digdi. Pagitao na po kung kayo ni, natapigigibot na po ini para sa mga kababayan. Tama, Brenda. Pasensya na tabata. Ikaw very in ka sa public service. Yeah. Na mayon. Pero It's okay, ma'am. It's okay. Ang naalala ko kasi, di kasi si Mons baga, nagtaram siya, nagkaroon last day na niya kan December, last month na kan December. Yeah. So hiras baga, so maglakaw. Ano sa program? So, Lakaw every maghiras. Lakaw maghiras. Yeah. Yeah. Di siyempre, ikaw kitang, kaya baga, so part kan holistic approach sa DCGB is to come up with a holistic na human being. Yeah. Ang needs ka ang pagkatao ba ko? Yeah. Hindi ito pwede malagawan siyempre na ang Diyos is the center of everything. Oo. So gabos sa pihiro ta, araw ka na papangaji ta, magpangaji, kabos na nangyari sa buhay ta, nakasentro sa Diyos ba ko? Yeah. Ako may problema ka na, makitang tabang. Kung nagrasyang kita, mapasalamat kita. Yeah. Ako, yan, pero may nakasentro dyan. Kasi sabi ko, since ikaw makitang mga program sa mga seniors, ikaw makitang program, tapos sa address mo man sa mga, sa mga adult, sa pamilya. Pero wala kita youth program. Yeah. Na pigataramta na ngaya ini ang kapinuon ng kanggabos sa kapinuon na marama ka mga youth tangon yan na kaipunta ang Diyos kasi pag akiuno ka baga di ang feeling mo baga you are the king of all. Iyo po. Kaipuan ng Diyos pag nagkukurang ka na magagadan ka na. Saka mo kay Ponso Diyos. Yeah. Ay, Jesus kumasimba na oral daw. Yeah. Mga di marosaryo ta kasi siyempre we are in the terminal stage na Yeah. diba? So sabi ko, why not? Pag-brainstorm tabaga, you were there, pag-brainstorm tayo na, sabi ko, why don't we come up with a barkadahan ni Jesus na catered din sa mga youth. Yeah. Youth na whoever likes to join them, kasi Jesus is for everybody eh. Yeah, correct. Correct. For youth, baka man, di man pwede mataraman man for youth. Sarap. Yeah. Everybody, we need him anytime, any day, forever. Kaya so, sabi ta, sige, nag-come up kita mga program, barkada ni Jesus, but magayon naman kasi na kita core team. Ang yung sa to, yung Sister Net. Yes, salamaton. Yung si Sister Net, yung sa to, nagatabang sa to, kung paano mag-conceptualize, how to do it na. Tapos siyempre, mga very na sa Lucas. Pero si Lucas, nagdalaga na sa imo. Good morning. Good morning daw. Yeah, okay. Sabi niya, so, then we have also Key is helping us. May mga core team kita din nagkatabang. Kayo din kasi na in-accept mo nito Commission on Youth. I also want to thank, of course, Father Drox, Father Drox Rivera. Dahil bagang ko yan ang head kang Commission on Youth. Saka ni matarabangan ta. Opo. Pagtarabangan ta, syempre, we need everybody to join. Kasi we need to make Jesus popular. Yeah. Kumbaga sabi mo nga, ika nga ni VP Henry, na pa-number 1 mo sa DCGB, baka pa-number 1 mo man sa Jesus. Siyempre si Jesus ang nanginutan kaya ni. Jesus is always number 1. Oo. Pa-number 1 mo nga ni ang DCGB, pa-number 1 mo man si Jesus. Yes, So, of course. Of course. Of course, sabi ta, we are not also a religious station, di ba? So, but we need to have the holistic approach of how is it to be human. And also may blessing makiraki Bishop Bailon, salamat tuno na maray. Na grabe man suporta niya. Yes kanya, let's do it kanya. Yeah. But this other station can adopt also some similar program. Why not? Kasi we need to sa iyon concern mo niyan ka mga pero may rating kami sa family life, pero may problema how to get into the youth, how na dahil na nga sindan, and then yawn sa mga suicidal, yawn sa mental, mga youth kasi mo niyan, then ang sa sacrifice, so, di sa nang po sa pain, dahil nila makaya ng mga pain eh, kasi sa mga nagpaparapangaji, kayang-kaya ang pain for us para sacrifice, no? Sa India, they get into mental depression. Madali yun eh. Madali yun. Madali yun kasi they need na stressful sa pain nila. Because I think, sabi ko, kulang sila sa pagtugod. But putting in Jesus in their life will somehow maybe open doors in their heart. We're not saying that to pagod. We're not there to So the program
the program itself is just a very light program. Mm. Any youth can join. Mm. Any it's not going to be pero so it's Yeah. a youth approach baga Yeah. barkadahan nga ni bako ini sa mga seryosong mga Mm. may corona na maray pag-corona na Jesus in a very happy way, mild way. Mm. Diba kaya kaya ito na yan ang concept kay ni. But Yeah, of course yeah. we have to have the religious in, we Mm. have to get the diagnosis Mm. in Yeah, to help yeah. us with this program. Ano mo ang magiging participation kang youth sa programa tang ini lalo sa magiging future guest ta sa programang ini? Ano ang gari paano ninda makakaparticipar sa programa ta po? Oo, sa mga, yes. Of course, sabi ta nga ni, of course, we have to target the parishes, mga youth, wire nga yan ninda, barkada. Kaya, Barkada, we have 30. correct. Kaya this program is an online, is a Zoom program. Even 30 people, 50 people can join in kung gusto. Although, very kaya nga ni, baka kulang ang 1 hour, kaya sa baga, 1 to 3 ka. Kasi Yeah, we have invited launching man lang ini. heads- Launching. Launching, the heads of school, Yeah, yeah. to talk about this one. Yeah. Then, on the succeeding, we might tap nga the youth choir. Mhm, Barkada kan youth nga sinda. Kaya sabi ta, nag-signify na nga ni. So, so ligaw, Mhm. who is the mga next, and very good also. Mhm. Sa dap-dap din, very good man si EVP. Opo. Na mag-active man ang mga youth niya. So, Yeah. dakulo man active youth, nakaipanig ko silang venue for ventilation. Activities are there. Yeah, Yung niya, yeah, di man naghali. We yeah. are not really touching on, of course, if they want to advertise activity, why not? Pero Mhm. ours is really, ano ang nasa puso mo, na gusto mo ikataram, Mhm. diba? Nanday mo nitataram. Yeah. Kapag Oo. very light mood sa na Yeah, ngayon. yeah. See? So, Oo. then also, it becomes a Catholic. This is now a Catholic, Catholic Mm. program. Pero it doesn't, in that, baka man nagtataram na ngayon, na it's for all, no? Because Yeah. being Christians, it's for all. Jesus is for all naman eh. Ah. But, siyempre, I have to specify, dapat specify na it's a Catholic because syempre, we have to put in the rosary there. We have to put the Blessed Mother. Hindi man pwedeng hindi kitang ina. Yeah, correct. Hindi man pwedeng Mm. kitang ina. Hindi may giya sa to. Kasi, siya ang best example na pagiging tao ko bako sa Blessed Mother. Mhm, Kasi bako man sa Diyos eh. Aha. Hindi man kita mag-iparyo ni Jesus. Bako magkita Diyos. Mm, Pero siya mm. pwede ma-emulate na maging pareho sa iya. Mhm. Maging yaw sa ugali, yaw to Blessed Mother sa ugali na nahiling ta. Yeah, yeah. Imagine mo kung ang mga youth baga maglaog sa araw ka, no? And plus, wow. So what is this? We want to get into the Eucharist kasi we need to know the adoration. Kasi ako, nagdakula ako sa ICI family eh. Yung Yeah. sister na sa ICI. Mm, Kita baga, dahil mo kung nag-recollect kung kita. Yeah, Dahil no. mo pag-iyon, no? Mm. Kami kita may anti-record, so yearly. Mm, Pag-iyon baga, keep mga expressions, mga expression kan experience yan, magayon eh. Mhm, So, mhm. sabi ta, ako kasi, na may adoration man ako, kasi basta ako nagsimba oral daw, nagka 10 minutes, Yeah, aha. dahil agad ako dahil maka-adoration, talking to Jesus, magayon nun. Mhm. Ngayon na magtukaw ka sana, I see you see me sana, nakulo na mga formation ako natatawa kay ni, say ko nata ako nga ni na, isos na pa ng ugali ko. Mm. Nagmamaray-maray Yeah, yeah, Nagmamaray. yeah. Sabi ko, Diyos ko, nakulugan naman ako, naman ako. Say, at least, ayan ang mga giya baga na, kung paano kita naapektuhan, nagdadarapula kita, we have the role, kita man na role, to also encourage, Yeah. and let them encounter Yeah. how Jesus Mm. put, paano kita na sa Jesus. Mm. Ano pa ako naapektuhan ka, Yeah, Basta okay man, sabi ma'am. ko, Gari na training ka ng maray ni sister, nara sister dyan sa Santa Rafaela. Pero ako si Sister Brenda, Okay. Basta sa aga, ma'am. Sa aga, sabi ko, Mm. sabi ko, gabaunon ako. Pero years na, 45 years na ako dyan. Yeah. Nalagod dyan, gabaunon ako. Yeah. Diyan, tapos para turuan, big forms, Yeah. big mold. Kaya magayon nun talaga. Yeah. Ayan. So, Basta sa aga, ma'am, aga. igwa kita kim mga expected guest online and they can participate sa discussions na 1 to 3 o'clock in the afternoon. Igwa kita kim mga schools na pinag-imbitaran. Thank you for the positive response, Tangadi po na mag-invite ang pag-urunta sa aga. So, abangan ninda ang first episode kaan sa 31, di ba? 31 ang tapos first kayo- episode. Yeah. Yes, tapos ninda, eventually, yung si Key will be the one of our approach, and of course, yung si Brother Mike. Yeah, okay. Mike, ate dyan naman. Yeah, Kuya Mike and Ate Jen. Yeah. Ate Jen. Yeah. Kuya and ate Garo Arukan. Oo. And of si Key is our youth coordinator.
So, siyempre, sabi ikaw man na maglalakaw kay ni, na magkukwanta-kwanta. Kasi every week, we will have guests. It's a once-a-week program, every Saturday. If isa ko kulang talaga ang 2 hours, 1 hour, then we have to extend. Kasi, bako sana kasi sa parishes, pwedeng sa mga, sabi, sa ibang mga vocation niya, sa ibang mga youth na youth encounters. Okay, sa hear you tomorrow, tabi Baya online. Salamato na maray. Imbitasyon. Yeah. Baka magkasumatrat. Oo, yes. Oo, no. Invitation tabi, ma'am. Prepare na gubos na sister net gubos. Yeah. Father Opo. Drops also. Opo. Father Drops with the youth coordinators. Very good. Very good. Very good. Okay. Yes. Invitation, ma'am, tabi sa publiko. Invitation tabi sa publiko. Go ahead. Siyempre, invited tabi ka mo. Let's listen and hilingon ta ining suportahan ta, lalo na sa mga may mga kita mga maedad-edad na manggurang na may edad, elder, manay na encourage sa mga youth magmati kay ni punta. We don't know how it will go. Please listen. It's good to try. It's good to try. The nothing, di ba? And see, kaya barkadahan ni Yeah. Jesus. Opo. Support man nido. Okay. Thank you. Thank you, ma'am. Salamat pong maray. Okay. Salamaton. Okay. Salamaton. Thank you so much. Mga tugang Bamban Luksin, mga siguro, mga sambulan kayo ni kami kika-brainstorm. May kinaaraman po dyan sa programang Barkada ni Jesus. Baka may nagdanagog kitang mga friends sa BCBP. Pwede po makihagad ako. Ang gusto ko sa makaskas Jerome. Hanapa daw tabi ni Jerome. Ang title niya, God with Us. No? Ang gusto ko kaya itong partikang lyrics na He walked where I walk. He walked where I walk. He stood where I stand. He felt what I feel. He understand. Di ko kinakuha ang makaskas na, na, Jerome, na pa daw tabi makuha ka ha. Di ko nakukuha ang makaskas ka ini na, na He walk where I walk, God with us ang title ka. Gusto ko itong gibuna. Idugtong daman baga Ronald sa intro. Kaya, He walk where I walk, He stood where I stand, He felt with what I feel, He understand. Garing nga. Sintonado kaya ang boses mo, boss. Ay, sorry. Sa mahal na Diyos, dahil man po kasi sintonadong boses. For the Lord and for Jesus, dahil man pong sintonadong boses. Tama? It is how your sincerity. Wow! Monsignor Maceda, magbabalik po ang hapot. Magkalipas kan mga patalastas. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Ginebra San Miguel. Tatak ng tapang. Tatak Ginebra. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Ginebra San Miguel. Tatak ng tapang. Tatak Ginebra. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy
cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Wala kang di malalampasan pag may tiwala sa sarili. Tagay na sa swabing lasa at hagod ng Tanduay Rum. 170 years nang naniniwala sa tibay ng Pinoy. Ang tunay na matibay, may tibay Tanduay. Drink responsibly. Tunay ang tibay mo, kaya Tanduay ang tagay mo. Drink responsibly. Noong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Noong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating ang mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. So siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na,
may Facebook Live pa. Ngunyan, may DCGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Hi, ako po si Ma'am Melinda with good news para sa may mga problema sa kalusugan. Magkakaroon po tayong gagawing free health consultation on January 24, Saturday, from 9 a.m. to 4 p.m. at CMB Office, 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Pakidala po if may mga latest laboratory results kayo. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Our products are tried and tested. Marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang na-save sa operasyon. Ugaliing makinig sa programang CMB Kalusugan at Kabuhayan Monday to Thursday, 6:30 to 7 ng gabi at kapag linggo, 7 to 8 ng umaga dito sa 729 kHz DCGB Legazpi. For more information, you may call or text 0939-904-0717. Agamigos, agamigas, may nagbabalik. Programa sa radyong pangsiyensya, pang-teknolohiya at para sa masa. Muling i-ere. Diskusyon nasa DZGB na. Mas malawak, mas espesyal, mas makabago. Science good news just for you. Abangan tuwing 1st and 3rd Fridays of the month. Diskusyon Season 2. Kompleto at sigurado. Alright. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Nasa linya po si Angel Mostasa kasabay si Mayor Hisham Ismail. Good morning, Angel. Yes, good morning VP Henry. Good morning sa tayo mga parantabay. Oto pa VP Henry sa ibong na linya si Mayor Hisham. May kauron lang po. Ngunyan VP Henry, para maipaliwanag, inutunta mo na itong sa dry run na mangyayari dyan. Kaibahan ko ngunyan si Attorney Butch Lucila ang Pamayokan Committee on Public Utilities sa Sanggunian na panlungsod ng Legazpi. Consi, good morning po. Nasa na linya si VP Henry. Ano po ang and sa info gigibon itong dry run po at siya na pagkalas na rin? Hi, good morning VP Henry. Sinanggabos lagi mati sa indong programa. At siya tabi na alas 3, mapuna po sa dry run dyan sa Pitano. Very good. So, sa mga haling baryada LCWD area, one way na po ito palaog sa baryada. So haling LCWD, maliko po digdi sa Tinampo paduman St. Jude, tapos ma-left paduman sa Tinampo pa Yasiano. Opo. Okay. Hanggang perang aldaw po ang dry run, Councilor? The-try lang po today lang, 3 to 7 p.m. Wow. Tapos kung effective, we'll see next week kung ituloy na po. Okay. So, ang priority tango niyan, so yan muna sa may Yasiano, ano? Tama? Opo, doon na po maluwas ang mga haling baryada. Yeah. So, di po, Councilor, sa may Rizal Street muna, dahil mo, naso sa may Petron ta Shell kanto? So, sa may Petron po, smooth na ni Mayor, pero sabi ni Mayor, mas madali dahil implement ang digdi sa Bitano. So, ang plan of attack is sa mga low-lying fruits, ibig sabihin sa mga madali, iyo po ang inuton mo na. Yeah. Gari man agad may need regarding po dyan sa lugar na anta. Mas ma-traffic dyan tabi, Councilor. Iyo po, takulong po mga malls, tapos Yeah. takulong mga estudyante na garluwas, lalong-lalo na hali sa Legazpi City, as in sa Bitano Elementary School. Opo. Sige. Mapamonitor tabi ito, Councilor, ha? Good luck tabi. Mabuhay. Iyo po, thank you po. Tapos gusto ko po kamo inform ang PNP ta sa mga PSO, handa na po mag-tabang as in mag-implement kayo niya. Yeah. Okay. Thank you po. Good luck po. Salamat. Thank you po. Opo. Thank Angel? you po, Konsehal Butch Lucila, sa VP Henry and Pamayokan Public Utilities. Opo. Digdi sa Sanggunian na panglungsod ka ng Legazpi. May kauron pa ka sa VP Henry. Okay lang, Angel. Araw kayo ni Angel, ha? Habang may kauron pa si Mayor, ano? Pagka-report mo tao, dumumang ka sa Purok 4, San Roque, Legazpi. Igor bang kipiga para balik-balik sa kuring na poste na nakahuyaya na, naputol na, napiga para apudan so aleko, dahil aleko pigin kan, aleko pigin tindi. Paki-picturean mo muna i-post mo ha, buda i-report mo sa ko the next day. Yo. Yes po, VP. Gusto ko itong idarahon sa ere, pigchat mi lang duman, garo na sana. Kaya gusto tang darahon sa ere, kahirak magkanisigang balik-balik sa ko digdi Angel. Yo. Yes po, VP. Okay, hi na si Mayor. At may kauron pa na naguyod na inutan kaya ako VP. Agawan na. Inutan ako maguyod. At sa ibong. Agawon mo si Mayor. Ay lang VP Henry. Yan VP Henry, kakatapos lang ka na activity sa
digi baga sa BP Henry sa Battle of Legazpi Shrine, digi sa mismong rotonda. Yeah. And may kauron nga lang ka sa BP Henry, uni ko tahuguton ko si COP Tapel bilang kahandaan. Baka malanganin. Apo. Oo. Anyway, may instruction naman kan si Mayor Tabi kay COP Tapel. Pagabot sa dry run mamaya, diyan alao. Diyan abangan mo diyan Angel, tanganin na Alas yung 3. tanaman. Alas 3 BP Henry kaya Yeah. makalaog na gadi. Tamang-tama. Paporunduhan na kahuron ni Mayor. Ano yun nga ni BP Henry, gusto ko na huguton. Gusto ko na huguton. Basta nasa initan sinta. Yeah. Ang BP Henry. Okay. Ayan na BP Henry, kauronan ko lang si Alcalde Hesham Ismail. Sige da. Mayor si VP Henry po sa DCZP. Wait lang po tabi kapa. Good morning po Mayor na sa ibong na linya si VP Henry. Hagadan mi kanin mensahe para ko digis sa aktibidad tabi Mayor. Mayor! Marinaga po. Marinaga po, Mayor. Si Henry Tabi. Yes po. Good morning. Kamusta Good po morning. so naging celebration? Kasi itong programa. Good morning, Tabi. Yeah, salamat po, Mayor. Ano po ang satuyang mensahe sa mga Legaspenyo may kinaraman po sa Battle of Legazpi ngunyan pong aldaw? Well, today we are celebrating the 126th day po ng Battle of Legazpi. Sa tuyang pasalamat as in pagrumdum ang gabos na inagihan sa mga dating Legaspenyo para ipaglaban ang satuyang padabang syudad Tabi. Yeah, opo. Gabos na bagay na ipakinabangan sa unyan dahil po yan sa mga nagkipaglaban ang panahon. Very good. Mayor, ano po sa limang gari pwedeng leksyon na hali duman sa istorya kang Battle of Legazpi na gari magiging ma-realize tango niya na talagang worth ang sainda pong pagsakripisyo sin pagpabulos nin dugo para sa tuyang mga kababayan? Well, syempre, so yung pasalamat, sabi ko kanina, ang pipakinabangat ng unyan. Dahil sa gabos na sa indang pinag-agihan, unyan, we are still facing battles, pero sa ibang bagay. Mga programa na dapat iabot ang gabos, as in mga proyektong papakinabangan kay Aloy na panahon, digdi sa tuyang syudad. Katakulin na problema, pero with the help of everyone, I know that we can do this. Yes, opo. Mayor, may iba po ako, dyan na hapon may dry run kita Tabi, dyan sa Mayasiano Mall area. Baka po pwede mong mahiras sa mga nagdanangog ngunyan. Go ahead, Tabi. Yes po. Sa kuyang pagparumdum po, at yan, magkagigwa kita ki dry run, dyan sa may Vitano intersection. Kung hali ka pong paryada, paluwas ka duman sa may Vitano, bawal po magdiretso. You are going on the right side, duman po sa lumang St. Jude, and pwede ka po mag-exit sa Jetty Gasoline Station or dito po sa Yasiano. And let's see, if it is effective, Tabi, VP, pwede tang ibong permanente. So, Yan. Very good. Oo. So, for how many days Tabi may ang dry run ta? let's see po, Achan. And kung okay man, sa aga papadagos ta. And let's see. Apo. Okay. Mayor, salamaton po maray. Salamat. Thank you po, VP Henry, and Marinaga po giraray sa kapos na nagkantabay kang ganitong programa. Thank you. Thank you so much. Angel? Thank you so much po, Mayor. Yan, VP Henry, si Alcalde Hesham Ismail. And, ayun na, VP Henry, ang mga pangyayari din sa Lawas. Katako diyan, VP Henry, kanina 126 na anibersaryo kan Battle of Legazpi. Angel? Yan po. 16 minutes pa daw. Baka kayahan ni Boy. Baka may habol sa before 9. I-describe mo lang muna sa on the air. Yeah. VP, wala tayong mobile ngayon. Oo nga pala. Maglakad ka at mag-grab ka. Grabe naman yan. Grabe na yan. Kuman ka. Okay. Sige, no problem. Okay lang. Take your time. Take your time, Angel. Opo, VP. VP, nakakanood na si Pag-asa Girl kan tono ko kumpanya sa iyo. Alam mo ko kasi bagay. Good morning, VP Henry. Okay. Yan, VP Henry, yan mga storya pa haligi sa luwas. Si Inzal Mustaza, DCZB. Salamat, Angel, sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, iba pa niya itong mga bareta in the morning. Kausa kan hababang rating sa National Achievement Test kan grade 6 sa Tabaco City. Pigahanapan in solusyon. Detalye kay Jomar Bien. Jomar, good morning. Go ahead. Salamat, BP Henry. Good morning sa mga parantabay. Kasudma, BP Henry, pinuranta na ang isyong ini. Kung saan sinabi ni City Councilor Arnold Job Onrobia
na ang Tabaco City, itong grade 6, iyo ang nakako kang pinakahababa na pwesto sa Gnibong National Achievement Test sa Bilog na Bicol Region. Out of 13 schools division sa Bilog na Bicol Region, pang 13 to grade 6 so Tabaco City. And sabi niya, ang arog kay ning sa hababa na performance, na supplement man ini kang Ginibong pag-aadal man kan Tabaco City Schools Division kung sa'y nagkaigwasindanin susukol assessment kan tibay kan mga estudyante. Ang sabi niya, duman niya sa Ginibong pag-aadal nagluluwas na tulong level na paibaba ang kategorya kan mayoriya kan mga grade 6 sa literacy and numeracy skills. Kutong sabi yun, halimbawa ika-grade 6, ang tibay mo, pang grade 4 sana. Ay, pangyari sa mga baka. Ade? Oo. Iyo di. Oo. Ano na ang kausa kay ni? Ang kausa kay ni, susog sa kay Onrubia, primero, sa bilog na Pilipinas, maluya talaga da ang literacy. Problema sa bilog na nasyon. Pero dito sa Tabaco City Schools Division, ang pinakakausa kang problema kay ni, permintig babagyo ang first district, kasabay ang Tabaco City Schools Division, yun apektado, perming suspendido ang face-to-face classes, pero di man pwede ngayang day suspendiron, sukaligtasan ng pag-iisip. Permina sa nabagang ngaya, ang bagyo ang uran ng bagyo, yung sa first district. Kaya kung ikukumpara sa ibang parte kang reyon, ulila talaga sa pag-abot sa edukasyon ang first district. Nangugunta, ang pahayag ni City Councilor Yobon Robia, Chairman ng Committee on Education sa Sanggunian, Panglungsod kan Tabaco. Nagluwas na po recently resulta kang National Achievement Test for grade 6 students, grade 10 students, and grade 12 students. Digdi po sa Bicol Region, we have 13 schools division. Unfortunately po, among the out of all the 13 divisions, Tabaco City po, so last sa grade 6. Sa grade 6 po yan. So that is alarming. Ang DepEd Schools Division of Tabaco conducted as well a project angle. Ini po so local project nag-initiative ninda na pig-assessment so proficiency ng mga estudyante sa Tabaco. Ang sabi man po ang DepEd, DepEd Schools Division Tabaco, majority of our learners are in the 3 levels down category. Gusto sabihin? Ang buod sabihin po kaiyan, ang 3 levels down category, pababa. Alibawa ngayon, kung ano sa grade level niya ngun yan. Mabalik, grade 5. Grade 5 niya siya. Pero ang sa iyang literacy skills, as in numeracy skills, pang grade 2. Pang grade 2 lang, arugang ka baba? 3 levels down category. Majority. Many of our learners are in that category in Tabaco. Medyo para po sa kuya, bilang chairperson kang Committee on Education, alarming po. Ining resulta kang National Achievement Test. Nga tanapaarog ka ng satuyang mga kakiyan. Pero po para sa kuya, and base man po sa pagkonsultata sa DepEd Schools Division of Tabaco, may na-identify po sila mga nagkapirang mga rason. Number 1, this is not just a problem here in Tabaco, but this is a national problem. So, illiteracy is rampant now. Number 2 is ining on and off suspension ng face-to-face classes. Kasi there are types of modalities. Face-to-face, asynchronous, synchronous. Pero according to our teachers, mas mariman po girare talaga ang face-to-face modality. Pero dahil nga ni dyan sa weather condition ta, tigmi ba kita pigaagihan kibagyo. So, nagsususpend lang kita kay class. So, iyan tabi, BP Henry. Nasabutan. Grabe, ano, Jumar, ano? Labi, grade 4 ka, balik ka sa tulong baitang pababa, grade 1 ang kaaraman mo. Yan. Pagkabot sa literacy and numeracy.
Oo. Grade 6 ka, Ini ang kaalaman Pero mo, grade 4. Di ba? Pero grade 3 ka. Grade 3. Pabalik Pero eh. grade 3. Pabalik. Oo, tatulo. Oo. Matindi. Ngunyan, kung nalawig pang oras ta, dahil ko na putulon diretso ko na. Go ahead. Solusyon. Sige. Hinapot ko, nialo tabi kagawad niya ako. Ang lokal na gobyerno o pati ang Tabaco City Schools Division, may naisip na lamang na solusyon sa bagay na ini para makarecover ang mga aki. Igwada ang iba nga ni, pinunana, paluway-luway, haloy-haloy na, pero siyempre dahil man gradual sa nadayang kaya ang pagre-recover. Takang nakalihis na pandemic, talagang mas matindi ang illiteracy sa syudad ng Tabaco. Medyo nag-okay na ni, isipon mo yan, ang sitwasyon mo niyang grade 6, medyo okay na kaysa kan pandemic. Sabi niya, ang sarap sa mga solusyon digdi, iyo ang institutionalization kan Tabaco City Hub, programa ini na pinunan kay ito ni dating Alkalde Crisel, ngunyang Congresswoman Crisel Agmaluistro, para makarecover ang mga estudyante sa epekto ng pandemic. Ngunyan, institutionalized na ni Dahil, regular na ni Dahil na pag-aadalang niya, hindi implement o Dahil, institutionalized na ni Dahil. Ikadua, dapat na magpa-review before kan national achievement test. Ang ikatulo, pakarayon ang school feeding program. Ikapat, i-orient man asin i-training ang mga magurang takadaklan mi ngaya pagdaing face-to-face classes yaon sarong may mga module na pigapadara dapat aram kan magurang ang gibuon. Saka nga ikalima, ang mga barangay council dapat mag-alokar nin mas dakon na pundo para sa edukasyon asin sa mga programa para digdi. Uyag iraray si City Councilor Onrubia. Ini pong suspension of classes, syempre given na po yan, no? Konektado yan sa natural phenomenon. Dahil naman talaga may iwasan ng uran, dahil naman may iwasan ng bagyo. Kumbaga, it's inevitable. Pero po, we need to strategize moving forward. And fortunately po, I would like to inform our listeners na finalize din na natin yung Tabaco City Literacy Hub program guidelines. Ini po ang programa na ginibo niya kan time ni Kong Crisel bilang mayor as an intervention to address illiteracy in Tabaco City. We gathered volunteer teachers. Tapos ini mga volunteer teachers na ini so mga fresh graduate kang education, waiting na makapasa sa LET or mga LET passers na nadai pa plantilla sa DepEd. Ini mga volunteer teachers pig-deploy ta sa mga elementary and high schools in Tabaco. So ngunyan po halos may TCLH program na sa kada school. Ang pigigibo po kayo ng TCLH program, this is a complementation na sa mga estudyante na na-identify na maluya sa numeracy as in literacy, digdimala og ang mga volunteer teachers. Tutuuran sila. Beyond class hours. Sa paguna mo kagawad is sufficient na yan na pag-create kan para maski luway-luway mag-improve or there are other things pang dapat ang ibuo? Saro lang po ini sa mga strategies na nahihiling ka. Dakulon pa pong possible strategies. And actually nga, saro sa pinaka-immediate strategy pa para talaga ma-address na ining not resolved. Actually, magpa-review the week before the exam. Actually, sabi po ang DepEd, Schools Division Office Tabaco, garida ininda, gari na miss out ninda. Unlike the other divisions, sa Tabaco, they po sila nagpa-review. And another thing na strategy na pwede tapang gibon, and this is going to be institutionalized, and long-term po ini, yung school feeding program. School feeding. Nutrition is correlated with proficiency. Siyempre baga, Sir Jomar, pag basog ang sarong learner, maraya ka ng pag-iisip. Saro pa sa pinakamahalagang strategy talaga na pwede ang gipuhon to address this problem. Ini pong lalong-lalo na ining resulta takang orientation and training for parents.
Aram mo po, Sir Jomar, at the end of the day, ang sa tuyang mga estudyante, mauling manggirarayan sa harong nila. Halimbawa, nag-suspend ki klase. Again, ang sinuspend lang, face-to-face modality. Dahil man sinuspend, so pag-aadal. Digdi na po tamalaog ang role ka mga parents. Na maski suspended ang classes, may mga assignments manggiraray. Yeah. Iba na modules na for today, uni ang sirimbaga nindo, ini ang assignment ta, ini ang isa-submit, sisay na ka ng ma-supervise. Diyan naman ko tamalaog ang role ka sa tuyang parents, ka sa tuyang guardians, or kung sisay pang pwedeng relative na ma-supervise kang learning. And saro pa, this is my last, Sir Jomar, na posibleng strategy na pwede tang gibuhon. Encourage barangay councils to allocate more funds for education initiatives and programs. Igwa pong economic development fund ang barangays. Igwa man pong national tax allotment ng mga barangays. So, yan BP Henry, ang mga posibleng solusyon na so iba pig-implementar na kang LGU ang Cotabato City Schools Division, so iba i-implementar pigkaplano nindang gibuhon. Okay. Sige. Paano BP tabi Henry, Jomar reaksyon kang ligas kan division, Tabaco division tabi. Sa Monday na. Dahil ko pa nakahuron si Madam Fatima. Yeah, agihan ko niyan. Oo, muna pakipala po na tabi sa ko sa Monday kan. Gusto kong i-ranian sa DepEd Regional Office sa concerns. Roger on that. Sa kung ipigataran ni Kwani Councilor, talagang medyo alarming ito, Joshua, Jomar. Alarming ito. Imagine kung mababa kay tulong baitang para garitong level kan sa iyang kaaraman tungkol sa numeracy and literacy, medyo kwan, that's something na medyo magabat-gabat tabi, Jomar. Roger on that. Magabat-gabat. Kaya nga yun na sabi niya BP na ngunyan pa sana nag-formulate na sindaki additional mga measures para makontra yan ang bagay na yan. Okay, sige. Tututukan tayo yan, BP Henry. Sa mga masunod na daw, agihan ko naman sa opisina ni Madam Fatima Buen para aramong tamanan sa iyang reaksyon dapit sa bagay na ini. Jomar Bien, DCTV. Thank you, Jomar, sa report. 3 minutes before 9 in the morning. Joshua Bino, nasa linya. Come in, Joshua. Yes, PP. Good morning. Good morning, ginaray sa mga paraan taba. Yan ako digdi sa Daraga Municipal Police Station tabi BP Henry. Naghanap kita din na makakaistorya. Alagad din goba. And ito makakahampang si Chief of Police na sa konferensya tabi BP Henry. Sa ngunyan, ang sitwasyon digdi sa laog ka na Hipatura, pano tabi ni BP Henry, ongoing ngunyan ang booking procedure kaya itong nasa 29 individual na nagkadarakop tabi ni Henry kan mga otoridad sa Subago dahil sa pagkakainbwelto sa illegal number games. May nadakop ni Henry Bulahan. Roleta baga ini na sa laog may mga birlog-bilog na may numero. Yeah. Yan, so nakuha tabi BP Henry 29 ini na nadakop sa barangay Sipi. Mga initial lang iyan na mga detalye dito, Henry. So, kumpletong report, ang otorisado lang dang magtaram, si Chief of Police. Alagad siya ngunya na taon na may konferensya. Kaya dahil pa sa tuya hampang posibleng medyo haloy-haloy paan na pagproseso dito, Henry. So, nasa 29 katawo ini. So, iba, nasa laog na kan karsel para sa magkakanigong detention tabi BP Henry. Bantang si bayang parigi sa kumbaga Burbal Punahe na Hipatura na babantayan pasaro-saro kaya na booking procedure, fingerprint, mugshots, and siyempre medyo haloy-haloy ini pasaro-saro itong nasa 29. Man iba-iba BP Henry. Bako lang mga lalaki kundi may mga babae man na nagkadarakop tigdi, sa iba medyo sorsulter ito, sa iba man medyo may edad-edad na. Kaya sa ngunyan, nag-aalat-alat lang kita tabi BP Henry na maorasan ni Chief of Police and makastorya ngunyan na pagkaaga. Pero ang klaro tabi BP Henry, 29 individual ang arestado dahil sa illegal number games sa Daraga Albay. Okay.
Ayan, tabi BPNRI na update, follow-up ka na storyang yan. Joshua Pino, DCGB. Salamat Joshua sa report. Hali dyan sa luwas. Pangyari sa Maabaka. Thank you, goodbye. Abangan niyo doon mga detalyes kan mga baretang yan sa masunod tabi na mga programa. Ini po si Henry M. Lepong personalan, kita po taghapot lang. Goodbye, mabuhay. Anhapot, kaiba si Henry M.